nili non Karbi Anglong East West puno National Party as a National Party pen MLA ticket ke suarlo pan ke first time lugipi lasi alang litum jitu abisas akang hon aning ke thepen litum Dr. CM sir Dr. Turam Rohang sir lapen ke MP Umar Singh Tiso lapen ke Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sarma alang litum aning ke thepen angki kene je litum Karbi Anglong arat kene ki difu ali pen jate paching tour anso se non kaching tour our side claim ulo anso se ko paching tour thunang team Karbi Anglong hisap team Assam kadu ka we phanta claim ra pet nang pusalang litu we si ning chi thepen se nili phan ticket nang peglo la difu ali long ke nangdam punote non la episode si la pen congress me line jok la si ala se me nangdam te intang kring so la si la intang kring bong se me nang nalihin man ke hayi la pason ninge che nilihin man ke kene BJP pen se highway po themal BJP tum ke claim ke dam ke jitu kene nang litum ta thek dong lom lo development pen dang lok la pen ke la ta ke litum ke nilitum BJP adol pen ke party pen nilitum ke osomar pen dang lok so jitu ka jormo pen si ha ke the ki ding ba akesar ant nilitum hin pen akerap do la pen ke scheme ka do ka veta nilitum ke mathapon do lap Dipol pan nang ni highlight pen pas kita pitching populakal kopima Karbi Anglong rat pan ke dorkar nai lasi nilihin pen claim pon po